Conte des laves bleues. Conte des laves bleues. C'est un inédit. La princesse, aux yeux de Christine, s'en était retournée vers le fleuve. Par cette nuit épaisse, où brillaient çà et là des éclats de mots, il avait surgi. L'homme au visage ravagé portait à deux mains un vase. Mais il n'était pas de ceux que le sortilège effraie. Il récitait le jour dans la magie du cercle boréal. Il lui avait fallu patienter longtemps au seuil de l'infranchissable. Traçant au feutre la splendeur de lumineuse solitude, dans le 6e espace des poinçons cardinaux, elle tisse de ses doigts d'azur le manteau des épreuves. C'est un conte moderne dans les laves bleues éteints de nos cœurs. Dans les laves bleues du volcan éteint de nos cœurs. L'homme au visage ravagé était arrivé aux petites heures de l'aube. Il avait ce cœur généreux de si semblables peines, mais il était arrivé trop tard, bien trop tard. La vie avait fini d'enterrer le cadavre des lunes dans la terre de nos cœurs. Il faisait sombre au mi-temps. Nous empruntions les mots comme autant de passerelles sans retour. Il aurait tant fallu croire. Ramasser autour de soi le lambeau des corps épars, les débris de silence. Je contemple mon corps nu et lisse dans l'éclat brisé d'un morceau de miroir. Le luxe symbolique d'un corps de femme écartelé. Sur les morceaux de verre, un peu de sang. On remonte très loin dans la veine bleue. On y trace des pays sauvages et épuisés. On y boit le goût amer des souvenances. Ce peu de sang qui ourle le rebord d'une peau, d'une vie. C'est la beauté, dérisoire comme un masque. On se farde, on peint de grandes fresques sur le corps brisé, rassasié, pillé. Une larme au coin de l'œil de la princesse, une solaire grandeur qui se perd dans la poudre des crépuscules géants. J'y abandonne des brisures de corps comme un sel. Un homme est venu. Entre ses mains repose un vase. L'homme a la main liée, la splendeur grave des bouches d'enfants. On croirait presque à l'essence du rêve qu'il verse dans l'eau du matin. On y croirait presque entre les laves bleues du volcan éteint. Ce texte a été écrit à Port-Louis, où je vais travailler tous les jours. Il s'intitule « Souvenir devenu cher, il est inédit ». Dans ce bus fou qui dévalait à toute vitesse vers le Port-Louis, ce pays-là vous prend aux tripes. J'arrachais un à un les fils d'une antique cicatrice lorsque le souvenir se fit cher. J'avais porté à pleine main la coupe d'une ignominie tacite. Sur la peau de ce silence démesuré, où on distille goutte à goutte le politiquement correct. Nos lèvres muettes, comme la façade des temples. Des démons étranges, figés dans le plâtre. Elle portait un prénom d'homme, ce qui était peu commun dans sa religion. Pourquoi me souvenais-je d'elle, des années plus tard, au milieu d'un brouillard épais, et ce Port-Louis qui me happait à cet instant précis de ces milliers de peaux? C'était à l'angle des rues Desforges et Ollier qu'elle m'asséna sa cruauté. Il me reste l'odeur du coton minuit qu'un marchand ambulant vendait, accroupi au milieu de la foule.